Pero pa nos como parlamentario, e aña aki tabata un aña caminda nos a demostra, sigur fraccion di MEP, a demostra cu no obstante, cu nos ta sostene e gobierno aki, cu ta na mando, gabinete Wever-Croes, nos sa di haci nos trabou. Nos a demostra na diferente ocasion. Sigur, stresmento di parti di nos fraccion pa presupuesto di pais Aruba keda entrega na tempo. Un cos cu, ya, pueblo no sa, pero den tur reunion interno cu nos tin, ta algo cu nos ta acentua y exigi di gobierno. Haci todo lo posibel pa percura pa presupuesto di pais Aruba ta keda entrega na tempo. Despues di 12 aña, esaki por fin un dia mas a ser logra. Dia 1 di september, gobierno a haci entrega di e presupuesto, cual cu nos a trata tambe prome cu nos a baha cu receso. Sobre diabierna ultimo, receso a cuminsa aki na parlamento. Esey caba ta un logro riba su mes. Di dos, un presupuesto bon balansa, un presupuesto cu tin nos hendenan na pecho. Y di tres, un presupuesto cu ta demostra un surplus. Den 2 aña di tempo, bo ta ripara cu maneho stringente, y maneho responsabel a conduci cu nos ta na un surplus. Esey ta algo cu no kier ningun hende por imagina, pero ta algo cu nos a logra den nos tur. Pasobra nos tur ta consciente di reto cu nos tin como pais, nos tur sa cu nos tur tin cu aporta na un manera of otro, pero den balance. Esnan chikito ta keda protegi, esnan cu lomba mas grandi, mester por carga mas di peso. Esey ta un enfoke cu sigur nos, como fraccion di MEP y partido MEP, ta semper enfoca riba dje y percura pa tuma luga. Cu nos kier duna mas? Si. Nos a caba di pasa tambe e plan fiscal pa 2023. Esey tambe tabata un di e leynan cu bo ta bisa, bo ta keda midi kico ta e resultado pa e hende. Anto sigur nos ta enfoca riba homber chikito. Na ki manera nos ta percura pa su calidad di bida keda salvaguardia. Anto esey ta un cos cu nos ta purba, anto bo ta ripara cu ta bin cu e plan fiscal bera, cu tambe genera 70 miyon pa pais Aruba, pero na mes momento gobierno a percura pa duna incentivo, pa duna alivio na esnan mas di necesidad, grupo mas vulnerabel, 20 miyon florin. Desde 70 miyon florin aki no ta tur ta bay den caha di pueblo pa ehecuta proyecto, ehecuta maneho, pero tambe a percura pa trece alivio necesario pa nos hendenan. Pasobra aña 2023, nos no por sconde, tabata un aña di reto.